Koj tsum yav tom ntej no txhawm rau pib koj lub neej kom zoo nyob rau xyoo tshiab xyoo no. Tsib, koj yuav tsum tsum yog ib tug neeg uas raws lawm tus. Yog ua li cas ho li yog yus? Peb lub tsheb phaj fais des los nkaus, ua li cas ho li yog yus lub tsheb xwb? Twb nres ntawm paib hab coj na, ua li cas ho los pab maim yus nkaus xwb no mas? Yog vim li cas yus ho li xauj haib npaum no? Tsis tau muaj leej twg noog yus dua li hais tias yus yuav mus qhov twg, dhau los yuav tsis dhau no mas. Tsis tau muaj leej twg yuav txhawj xeeb txog koj li puas yog? Zoo ib yam li koj raug pov tseg xwb puas yog? No yog txoj kev koj hub xwb ntawm koj tus kheej yog ib tug neeg raws lawv nkaus. Koj xav hais tias koj yog ib tug neeg thwj kav tham, nws yog lawv tus xwb, ua rau xab tha nab kas ntau ntau cia li dhau mus lawm xwb. Thiab tseem nyiam thiab hais tias txhua tsav txhua yam, yam txhaum tas du lug. Lub sij hawm koj mus kev dawm rooj, koj kuj cem hais tias leej twg nqa lub rooj los tso no ua rau khaum kev ua luaj li thiab. Koj yog tus neeg tiag tiag, twb yog koj tus kheej taug es raug ees xwb. Xyoo tshiab xyoo no, muab qee tsam qee yam no tso pov tseg mus. Koj yuav tsum xav hais tias, ib, koj tsim nyog los mus daws tej teeb meem no. Yus muaj peev xwm xa maj daws tej teeb meem no lawm ntawm lub neej no. Txhob pov koj yam teeb meem mus rau yog txoj kev txhaum ntawm lawv, koj tsis muaj peev xwm yuav pais daws teeb meem ntawm lawv. Thaum kawg koj yuav yog ib tug neeg tias ua raws li lawv lawm xwb. Ob, koj yog ib tug neeg txhawb nqa koj lub neej, koj xa maj ua rau koj lub neej mus txog txoj kev vam meej. Koj yuav tsum tsis txhob raws leej twg lub hom phiaj. Peb, saib lub ntiaj teb yam zoo zoo, txhua txhua yam xa maj ua laib kev qhais tau. Tsis tsim nyog koj yuav hu nyob dua qhov ntawd mus ntxiv. Nyoo xab mem pais tsis ua yam tshiab tshiab li, koj lub neej yuav mus rau yam pem. Yog koj xa maj, yog koj paub pab qha pab xa koj lub neej mus rau, yog koj xav hais tias koj lub neej yuav poob dua qee tsam qee yam laj pais, yuav thaum twg koj thiaj li yuav yog ib tug neeg hais tias pais raws koj tus npau suav ib hnub tom ntej no na? Txoj kev npau suav yuav muaj tseeb rau koj, txhob ntshai pauv koj tus kheej. Muaj qee leej siv koj lub neej nyob li qub, tsis tau yuav pais qhov twg li, npaum nkaus li tsob ntoo, xav hais tias nyob los lawm ntev lawm, xav hais tias nyob los lawm ntev lawm, ua li cas ho li nyob mus ntxiv tsis tau? Tseeb tsis nrhiav kawm. Txoj kev paub nag hmo ua rau yus muaj txhua tsav txhua yam. Hnub no yus siv yam yus muaj nag hmo es yus muaj los mus ua hnub no, ua rau kom tag kis zoo tshaj qub. Nws tsim nyog yus ua tsis tau, vim lub ntiaj teb no pauv lawm, yus yuav tsum tau pauv. Vim lub ntiaj teb no tsob ntoo nws yuav ruaj khov, nws yuav tsis rho yam yooj yim. Yog tsob ntoo khov, yog tsob ntoo khov nws yuav rho tas du lug cag mus lawm. Xyoo tshiab pauv koj tus kheej kom caum cuag lub ntiaj teb thiab caum cuag yam tshiab tshiab no. Yog koj pauv yus yog ib qho mob siab heev, vim hais tias muaj qee tsav qee yam yuav ploj mus, yog vim yus xav tau yam tshiab, yam zoo tshaj qub los rau hauv yus lub neej. Xya, koj yuav tsum txhob siv koj lub neej ib hnub dhau ib hnub mus, ua pa mus tas li xwb. Yog ua pa mus sab lawm los mus so, siv koj lub neej pais ib hnub dhau ib hnub, ib hnub dhau ib hnub, tsis muaj dab tsi tshiab tshiab li, tsis pauv, tsis muaj dab tsi hloov pauv li. Yog hnub no tsis ua yam tshiab tshiab, nws yuav laib lub neej zoo li qub xwb. Yuav tsum nrhiav hom phiaj tshiab tshiab thiab nqis tes ua saib, nrhiav lus txhawb dag txhawb zog zog tshiab tshiab kom nqis tes ua. Yog vim li cas qee leej qee tus ho li tsis xav ua? Vim lawv qhaj hom phiaj, vim hais tias lawv tsis muaj paub mais, lawv tsis muaj hom phiaj, vim hais tias lawv tsis muaj hom phiaj ua. Thiab qee leej tsis yog hais tias ua tsis tau, tiam sis lawv tseem qhaj qee tsav qee yam leej tub, tiam sis lawv qhaj lus txhawb siab nqis tes ua. Nyob rau xyoo tshiab no tsis nqis tes kiag mus hais tias kuv yuav nqis tes mus, hais tias yuav ua, yuav siv yus tus kheej yuav nqis kis lus yog 5 kis lus, los yog tias yus yuav sau, los yog tias yus yuav khaws nyiaj los 10 percent ntawm lais daim, los yog tias yus yuav exercise, los yog tias yus yuav ob kam las kais yaj xa maj xa maws, los yog tias yus yuav exercise yam tsis ntsa na, los yog tias yus yuav yog ua tiag tiag, los yog tias yus yuav ob kam las kais, los yog tias yus yuav fwb yam tshiab tshiab, fwb thab xab yam tshiab tshiab, qhov ntawd phwj ham tham nyiaj los nyob rau lub xyoo tshiab xyoo no. Xyoo tshiab yog tus leej tub kom koj lub neej tsim nyog nyob rau xyoo tshiab, kom koj lub neej muaj nuj nqis tshaj yav tas los. Vim hais tias koj lub neej nyob li qub yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li. Yog hais tias yus siv yus lub neej xyoo no zoo ib yam li xyoo tas los, koj tseem yuav siv koj lub neej mus rau xyoo tshiab ntxiv, thiab koj tseem siv koj lub neej pais rau lawm lub xyoo ntxiv, thiab koj tseem siv koj lub neej zoo li qub mus rau lawm lub xyoo ntxiv, zoo ib yam li xyoo no, zoo ib yam xyoo no. Yog hais tias koj muaj hnub nyoog 80 lub xyoo, kuj zoo ib yam li koj muaj koj lub neej ib lub xyoo xwb. Nws yuav tsum, nws zoo li no xav mus yog 79 zaus. Koj muaj koj lub neej ib lub xyoo zoo li qub 79 zaus. Xyoo tshiab xyoo no na yog ib lub xyoo zoo, nws zoo, xyoo tshiab xyoo no yog ib lub xyoo zoo rau peb txhua leej txhua tus.